Non, il est assis là-bas. Il est assis derrière. Plonge ton regard au tréfonds de ton cœur si tu ne vois pas un chemin, Phaïs-en 1. Plonge ton regard au tréfonds de ton cœur si tu ne vois pas un chemin, Phaïs-en 1. Je m'appelle Aïna. Je suis esselé. Un reclus qui vit tout seul dans sa piole. J'ai grandi entre la lumière et les ténèbres d'une bougie dont la flamme s'élève avec les difficultés les plus affreuses. À peine je me réveille que cette voix tourne en boucle dans ma tête. Plonge ton regard au tréfonds de ton cœur si tu ne vois pas un chemin, Phaïs-en 1. Plonge ton regard au tréfonds de ton cœur si tu ne vois pas un chemin, Phaïs-en 1. Parfois, j'ai des envies suicidaires. Pourquoi cette voix dans ma tête? Pourquoi me perturbe-t-elle? J'aimerais tant pouvoir soulever le monde, mais qui suis-je? J'aimerais tant pouvoir changer ma situation, mais qui suis-je? Qui suis-je? Qui suis-je face à ces voix intérieures qui me rongent? Plusieurs histoires de la vie m'ont toujours inspiré. Il y en a celles que j'ai vécues et celles que les uns m'ont racontées. De par ma petite expérience dans cette vie, j'ai écrit pour m'exprimer. Laisser parler l'être qui vit au plus profond de mes viscères. Briser les chaînes de mes silences longtemps noyés dans mes colères. J'ai écrit pour toucher du doigt la liberté. Mais il n'avait pas le goût authentique que j'ai tant recherché. Mais pourquoi? Ne suis-je pas digne? Ne suis-je pas digne d'appartenir à vos races? Ne suis-je pas digne d'être du savoir et vos races? Ne suis-je pas digne d'avoir un moment d'humanité? D'avoir un petit temps où la vie sera sincère avec ma pensée? Depuis un moment, les chemins qui mènent à ma paix intérieure s'obscurcissent. Des plaies s'enfreignent à mon âme et mes larmes s'épaississent. Au lever du soleil, j'espère vivre un meilleur moment. Tout comme me coucher, j'aimerais rêver d'un lendemain toujours vivant, car mes cauchemars prennent le dessus sur mes beaux rêves. Les arbres de mes souvenirs se vident de leur sève. Mes joies se mutent en de lourdes peines, faisant de moi un enfant hyper schizophrène. Perdu dans les torrents meurtriers où la seule lumière visible demeure l'obscurité. À moi, une interrogation se pose. Quel est le vrai sens de ma destinée? Quel est le vrai sens de ma destinée? Jamais je n'ai songé qu'un jour mon existence serait poésie. Jamais je n'ai été si ambitieux et si déterminé de ma vie. Il m'a fallu juste un petit parcours afin que mon âme ressente une envie. C'est d'être respecté pour l'être vivant que je suis et non pour la personnalité qui avec le temps s'édifie. C'est d'être respecté pour les bonnes qualités que je possède et non par rapport à ces multiples défauts qui s'identifient à chaque être humain. À moi, une deuxième interrogation. Mais qui suis-je? Qui suis-je? Qui suis-je pendant que les uns et les autres pensent détenir le monopole de la connaissance? Ce qu'ils ignorent, c'est qu'il y a une forme commune à tous, l'ignorance. Qui suis-je pendant que les autres se disent pieux, s'attribuent les prodiges du grand Dieu, pendant qu'à côté d'autres sont traités de grands sorciers invétérés? Qui suis-je? Qui suis-je pendant que les autres sont nés et ont grandi à l'ombre d'un arbre diamanté, pendant qu'à côté d'autres sont embastillés dans les gouffres obscurs de la pauvreté? Qui suis-je au regard du monde qui m'a vu naître? Qui suis-je au regard de cette société qui m'envoie paître? Qui suis-je? Non.
C'est pas normal. Plonge ton regard au tréfonds de ton cœur. Si tu ne vois pas un chemin, fraye-en un. Plonge ton regard au tréfonds de ton cœur. Si tu ne vois pas un chemin, mais fraye-en un. Plonge ton regard au tréfonds de ton corps. Cette voix, elle ne fait que tourner dans ma tête. Je deviens fou. Au secours! Au secours! Je deviens fou. Fou. Moi fou. Mes journées, je les passe seul, assis devant mon miroir. Je m'observe et je me fais un beau sourire. Je me gratte les cheveux et je me raconte même des vannes. Connais-tu la différence entre ordinaire et extraordinaire? Eh bien, c'est extra. Que des vannes pourries. Elles ne me font même pas rire. Plonge ton regard au tréfonds de ton cœur. Si tu ne vois pas un chemin, mais fraye-en un. Cette voix n'arrête pas de tourner dans ma tête. Elle me rend fou, hystérique. Au secours, je deviens fou. Au secours. Je marche. Je cours. Je turlupine, je roule. Je crache. Je pleure, je ris, je me chine, je me coule. Dans la rue, tous ces hommes et femmes qui passent m'ignorent et me répudient comme une maudite impasse. Mais dites-moi, qu'ai-je fait pour mériter ce sort? Ce destin sobre, sinistre et sans confort. C'est pas le lugubre que je porte sur mes épaules qui retient mon âme dans de funestes geôles. C'est triste de voir que dans ma vie tout se dérègle. De cause à effet, mon estime s'entremêle les pattes. Cœur malade, je suis cet hystérique aux esprits espiègles qui se balade sans lumière, sans lendemain et sans tact. La version de ma folie se métamorphose en jacquerie. Je perds le contrôle, mon cerveau à l'envers fait preuve de galanterie. Comment parler? Comment faire parler l'ardeur de ma modestie? Du coup, je deviens éboueur. Éboueur de la merde du monde. Éboueur de toutes les puanteurs immondes. Éboueur de la crasse de nos comportements têtus. Éboueur des saloperies indécentes qui tuent. Éboueur? Ah non, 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 car je suis le daim de la farce, car il est décrit sur mon dos malheur. Je suis la risée de toute cette folle populace qui n'aspire qu'à être des harpies, des escroqueries aux mille terreurs qui jamais ne se lassent de comporter des ragots immondes à mon égard. Dès que je passe, toute ma biographie est ébruitée, vandalisée. Quelle foutoir! Je pleure tout le temps. Suis-je un être ou un mutant? Imaginez nonobstant le monde mourir. Imaginez le monde mourir nonobstant nos efforts qui s'avèrent être inconsistants. Comment changer le cours de l'histoire qui part en dérive? Comment retrouver ma civilisation perdue entre deux rives? Moi, je suis ce fou qui traîne dans tous les coins fangeux à la recherche de la vérité intangible, celle qui réside sous la fange, celle qu'on piétine, celle qu'on ignore. Or, elle régit l'homme au primal bord. Je danse, jure, je rentre en transe, j'oublie mon corps. Je délire, je trouble, je me trouble, je jette au crible l'impossible. Je rêve de la mort, mais elle m'ignore. Elle m'ignore. Dans le langage humain, je suis ce fou qui passe les heures interminables à côté les décharges humaines. La rue, elle m'appartient. Et dans sa sève, je trempe ma plume, je trempe mes doigts sans dégoût, sans honte. Je suis fou, hystérique, détronqué mental, tel est mon statut, je le rappelle en passant. Je suis fou, fou, fou de la furie humaine et de tous les vices de l'homme. Et de tous les vices de l'homme. Non, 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 non. Attendez. Non, je ne suis pas fou, moi. Certes, je suis à vivre, mais pas fou. L'ancêtre me dira que c'est de moi que vient cette colère. Pourtant, c'est cette voix qui n'arrête pas de tourner dans ma tête. Plonge ton regard au tréfonds de ton cœur. Si tu ne vois pas un chemin, fraye-en un. Plonge ton regard au tréfonds de ton cœur. Si tu ne vois pas un chemin, mais fraye-en un.
L'ancêtre me dit que cette folie-là, elle vient de moi. Sincèrement, est-ce que c'est vrai? Bon, aucune idée. Plonge ton regard au très fond de ton cœur. Cette fois, elle n'arrête pas de revenir à tout moment dans ma tête. Pourquoi? Cette voix qui me dit, si je l'entends quand elle me parle, elle me dit si je lui comprends quand elle me parle, elle me dit si je lui suis quand elle me parle. Cette voix, m'entends-tu quand je te parle? Me comprends-tu quand je te parle? Me suis-tu quand je te parle? Cette voix n'arrête pas de parler dans ma tête. Elle me dit parfois que et moi, je voudrais, à travers le verbe, penser tes blessures, t'écarter de tes désirs acerbes, créer pour toi un lieu sûr où tu pourras t'abriter loin de ta pensée ébruitée, où tu pourras séjourner loin de ton quotidien étiolé. Je voudrais te libérer de ta bulle, de cette grande et ronde citerne qui te retient, te roule en silicone, te rend citerne, si terre et lune, soleil et lune bénissent tous les jours, rendent l'existence étrangement mystérieuse, transcendent toute énergie en tout temps et pour toujours. C'est parce qu'était la vie à ses prémices sérieuses. Je voudrais te rendre si léger comme une plume, pour que dans ton existence tu ne sois guéri. Que ta parole soit libre comme de l'air et dense comme l'enclume. Je voudrais te libérer de ce fardeau qui confronte guerre et paix au fond de toi, comme si le yin et le yang de l'univers se livraient éternellement à une bataille infernale. Chaque jour que Dieu fait, tu perds tes repères. La vie ne cesse de t'afficher son revers. Il paraît que tu souffres énormément dans ta chair, que la douleur te submerge et du coup tu désespères. Tu déprimes, tu sombres au fond de ta pensée obscurcie. Mais est-ce qu'en parle cette voix au fond de toi? Plonge ton regard au fond de ton cœur. Si tu ne trouves pas un chemin, feras-en un. Plonge ton regard au fond de ton cœur. Si tu ne trouves pas un chemin, feras-en un. Plonge ton regard au fond de ton cœur. Si tu ne vois pas un chemin, feras-en un. L'enfant-tu le temps de s'exprimer et de vider ton cœur froid? D'une soif de quiétude, tu meurs. Et un éveil pleure tes enfants. Il paraît que chaque jour ton âme se perd dans l'invisible camp. Il paraît qu'inhabité est ton corps, que ton cœur battant sous ta poitrine t'illusionne, puisque depuis tu es mort. Mon frère, mènes-tu une double vie ou une existence qui se termine en éternel recommencement? Puisque la retourne, peut-être qu'elle tourne autour d'elle-même, ce qui fait que toujours tu es toujours perdu entre deux pôles de la vie, c'est-à-dire bipolaire. Il paraît que tu t'interroges sur ton être. Sans trouver de réponse, tu perds la vraie semblance de la